Karibu thini wakava wakeli wa kilungu cha moka ni mauvo ala me mathangu ni otondu ni kwathite ni kana ningwitha ndi unengelelia mauvo asuna imwe kwa imwe tulike twambie na ithangu ya The Standard. Headline ni A Bloody Crown. Oni president wa ndhe moto ya Tanzania Samia Suluhu Hassan ula withiwe aivyo kitito chawe ya kwe muthenyani wa iyo na indi bahani maandikite alame ibikite kuo kwenana na The Standard ni kana atongwe aingi alame ibikite kwa president wa Sudan, wa Mozambique na wa Burundi ni medhitu na masola maundu matema sio kukinyangia demokrasia o Samia Suluhu na indi kini itina wa Samia kusia tongwe anene uleita Tundu Lissu mayenda mayekone na osakwanuna to matuko miongelea kenda mwe usuvitie wa ekominde sumo tu ya Tanzania na ende osakwani wa Tanzania kwa ivinda yambe netuonie tubani mekete visasia ando aku na ende pena visasia kwa machamono ondo pena visa nginyasi asia na nini ila ikonetwa bano siketwa bakona nya ondo maundo Tanzania mate masio na indi mawasu ni thangu ya nyanya ya kenda na ya ekomi sino mavala manengeto wito oka thini wa ithangu ino ya The Standard twilika thini ithangu ya keli bena obisa umwe uthiumwe ya waita eta wa Captain Retired James Nyongesa wa Fubwa na yu wa Fubwa enda uisaithia musilimu neno wa makwani Mwandu Martha Koome ni wethiwa aibetangwa obisini kumana na kila kwena na kweta kana ni competent ndena utuika ndena umani wa kutwaisia usiliwa makwani kotini munene wina ukumu wa Supreme bala ukuelesia kana bala ukweta Koome edieto aitwaisia muvia wa judiciary ta kindu private kana kindu chake ithangu ya kili vena mauvo asu ithangu ya katatu ni mauvo macheva ni undu ala kana kuyangale kwa sia Elgeyo Marakwet undu ndi nombo kiangaliko ni su yukufikia umunde ni kana andu miongo tatu na ele ni moma livoti tukithamatiru ni thayo na angi miongo ele na umwe mayesikie kula mai naende kati wa asu miongo tatu na ele 14 ni siana sia skulu ila ititu ni thayo kumana na kuomba kwa huko ande kana landslide ngaliko ni su sia Elgeyo Marakwet na ende ni mauvo kusenya na machamono kuma ngalekoni isu na yende tukwatika nasu matesikie bala mai nimeokwatikana methayu twisonga na ithangu ya kana na ya katano ni ulu wa mutiani wa KCSE ula wambie kwi muthenyani wa iyo. A new chapter opens as KCSE gives way to KCBE na indi KCBE ni mutiani uitwa kanani Kenya Certificate of Basic Education na ulawe ungua wala nyomwe wa kisomo wa competency based education kana CBE ligana bote ne yeta wa CBC waka KCBE na yu mutiani wa KCBE ukambe ya mwaka wambe ula ukekwa mwaka na wangili ile na miongo ile na nyanya no uketha na mutiani wambe wa KCBE na nikana amanyawala yume grade ya kenda nimo makeka mutiani osu alama yake mutiani wa KJSEA nimo maketha memambe kwika mutiani wa KCBE na ende ni mauvendu kwa alama ende no kusiwa ndene wa muvea wa kisomo ithangu ya katano school principal goes missing after KCSE exam malpractice kuone kauntini ya Kajiado kauntini ya Kajiado obe mwalimu omwe skuluni omwe ngalikoni isu na ewetekana kana ne wethiwe ate ukwatikana ndesikie balawi ni tina wake kwithiwa ana kwatikanie na siko sia kukenga na mutiani na yu itina wake u ya mumbeni na yu munzama ya NEC ni thiwe ya mukona mungu kana ya mususpend ku mwalimu usu ndesikie balawi indi ona atesikie balawi ne wethiwe amba kukonwa mungu na tuwa yulwa mauvo mutiani usu ambie kwi muthenyani wa iyo mwaka na wangile miongole na itatu siko sia ukenganila sia kusiwe sia ingili umwe na maana eli na indi mwaka na muvitu
amanyiwa maana nyanya na miongo muonza mausungio mo ni methiwe ma ilaitwa cancellation kana mavyewa na itheka na indi sema mavo ma mutiani na tuwe kwithangu ni ya katano bena mavo ma elections kana mavo ma kura lilikana nisiambie kuandikithwa kwa sasa kuandikithia nende niambie matuko miongo ya kenda mwi wa kenda na kufikia oyu ni andu ngili miongo kenda na miongo ili oka 90,020 oka ni mome yandikithiti kufikia vau kwa uni kwa nyakana andu ungua moyi umwe andu meyandikithiti anini mono likana IBC yenda kuandikithia mainyiva akuni makula milioni thandatu na ende then wa county ile tongwete ni county elovi yena andikithia makula ngili 16 maana 5 na 10 na eli ikatiwa ni Kiambu yena ngili kenda maana kenda na 17 na ende county ya Masako ye namba 3 Kenya nzima yena kuni makula ngili 4 na miongo 6 county ila ingi kwa ngila county ya Mombasa yandikithiti ya kuni makura ngili 3 maana kenda miongo 6 monza county ya Kitui ikaandikithia ngili 3 maana 5 miongo 5 na eli na ende na dosi ya county ila pa siku siandikitwe vano county situ cia Ukamba no isuile county ya Makueni mayandikite yandikithiti andu meanata ithango ya katano ya The Standard ithango ya that opposition vows to failed single 2025 candidate to remove Ruto ani atongwe ma United Opposition matongwe ni Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua kwa hiyo nimethiwe na kikalo via SKM Command Center mawisini ma chama cha Wiper Patriotic Front na indi atongwe kwa bamne mathingile ile kana maende ya kwikala yimwe na makaumya mutongo umwe ola ukakinyangana na Ruto usa kwa nini wa 2027 na kumutwikithia one term mavwasu methanguni ya thandatu ithangu ya monza mavoma oteti ODM chiefs declare stand on mini pause atongwe ma ODM atongwe ni mwene kivela wo olani governor wa county ya Homa Bay Gladys Wanga kwa iyo nimethiwe mathingilela kana ODM thini wa maunivania manini mokite menza mayungamia moteti ta chama cha ODM indi ti broad based lilikana bawe tina tunoni Sifuna aseka na baiki ndokitwa broad based na bai langi wa broad based bai logo ya broad based ko atete ala meje ibela mailete ungama na siama ethani ODM aketha ni ODM ethani UDA na UDA ti broad based ti kwa candidate one wa broad based ithango ya monza bena mavwasu ithango ya nyanya na ya kenda ni alama uvo nenenge toito yolo wa Samia Suluhu Hassan aende osuni president wa ndemoto ya Tanzania kwa hiyo ni withiwe ayakithito chawe ya kutongwa sende esu kwa kilungu cha miaka 5 nginya mwaka na wangili ile na miongo 2030 ni wo Samia ukauma utongwa ile likana tamu ni wake ile tina wakulika 2021 kumana na kikuu cha Magufuli itina wakosa kwa 2020 mena Samia ni watiwe ni thayo 2021 na indi Samia oselela nondo niwe waimonini wake na yu Samia na ola winokuwa miaka miongo 35 kwa hiyo aithiwe kithitu thini wa chathikila kitaivikitwe ni NND na chathikila kitwa iwe thini wa grounds kana kwaita military nicho kana kithiwe cha twa thini wa grounds cia military kana ita ndi esu unguo sese imuvyo mono na indilika na Tanzania itina wakona kura kuma muthenya ucio wa kura matuko miongo yake na moyo vetu wa 10 ni kwithiwe na maundu ma ithoko utalo wa ine ndela matitwe ni thayo kwana na chama cha Uleiki lakini ne cha Chadema meachakana ni mbewa maana muonza angi meacha ni mavikete ngili na indi twina utalo wa andu ala matitwe ni thayo lilikana internet ndesu yethitwa yembosi kuma muthenya ucio wa kura nginya muthenya wa iyo ni wa internet yethiwe yatungiwa nthi isu ya Tanzania andiki mama uvo emethitwe masiewe muno makuma nthi ingi andiki mama uvo ma isese ya kimbene kana private methitwe masiewe kutwaisia kana kunene ya yulo wa maundu aya makura isu likana ona ku iyo muthenya wa swearing in no TV ya serikali TBC Tanzania Broadcast
Broadcasting Corporation yo yithiwe ye nengwa mwanya wa kulikanthini wa chathiki na kuonania imwe kwa imwe thangu ya nyanya ya kenda ya The Standard na indi twivika bau mauvone mauvora me thangu ni ya The Standard imwe kwa imwe ya Daily Nation vena mauvo alama neto ito mauvo macheva Buried Alive nela mauvo makuya galikosia Elgeyo Marakwet nini na utavia mo thangu ni ya Daily Nation ya The Standard thangu ni ya Daily Nation me page 2 and page 3 mauvo ma Samia me thangu ni ya kana na ya katano thangu ya kali ni ya katatu no kwithia undu visa ikunetwe cia undu nthio mbokie ngaliko isu cia Elgeyo Marakwet na ndio tabia maotoi ala makunikete muno ni otoi wa Kasegei, Kaptur, Kwemoi na Kipkironi asinimo maotoi kana villages ala ila ikunikete muno andu miongo tatu na ile malivoti tukotua ni thayo twivikia iyo wa kwambililia na indi miongo ile na umweni na otofekana maisiki bala mai na indi siana cia skulu 14 ni livoti yetu kotua ni thayo na indi babe na visa mingi muno cia kumacha ando makuite mi ya alama titu ni thayo undu nyumba ciombokeiwe undu malelo mathukite indi ni mavomo no makomecha kuma ngalikoni isu na indi umunthe ndi no kilungu kitu cha umunthe twitha twinene ayulwa maondo meokonia kusobia mawithuluko na undu tutonya kwa ile mawithuluko na kwisiania na mbanga taithina ne chao kisukumia kwete mbanga taithi cia kuomboka kwa ndi kana landslide cia muthemba ta uyu nondo na account ni situ cia ukamba muno ngaliko isi ya kilungu nitupepinda twako usite siko cia muthemba ta ithi twetha na mutaalamu wa maundu ma mawithuluko ulokela itutethesia yulo wa kumana maundu ma muthemba ta uyu na oingi kumana ndo tusubia mawithuluko na kwa ile mawithuluko ilikana twithi ndani ya mbua mavwasme ithangu ya keli na ya katatu ithangu ni ya katano ni voma vokwithia ma Samia na indi nene na otavia kilanda ndai ndana ko otavia ni kana munini wa Samia Vice President eta Emmanuel Nchimbi na kine withi wa ya kithitu kumentha maithoko maimwe kwa ilungu ya miaka 5 mabosme ithangu ya katano ithangu ya thanthatu mabwange macheva children among 27 seized over links to suspected cult kuni Mombasa kwa changa mwe aindi kuyatakana be kanisa imwe yevu iyo bwana na ila ya Mackenzie ya kuyasha Kahola yotakana kana yo twice ya wangangania siko cia uvuku ngawasi ya cult uthaithi utemo sio na indi watakana kana andu miongo lea muonza ni makwatikanie sivo siana miongo ele and then ibingi wandene wa kanisa yesu ithangu ya muonza mavo makisomo minister wa kisomo Ogamba Julius Migos and alimo na thoko maimanisho nene alame mukomoni masioke asekana serikali inde na mbesa cia kumaiva imwe kwa imwe kana savalo mweli kana meenda shilingi bilioni monza katano kenda nikenda masioke kelasini inde serikali ya isi ne kumaiva keli 50% yive muyuwe 11 na yo 50% kilingo cha 50 yulwa yana cha mbesa isu yewa mwaka ni ukete mwini wa monza indi ngwata niyo sia kutetea mabata ma apokomia maimanisho nene waso na kusu maisie aye kiyuma o twiwe mbesa situ sionde ithangusi ya monza leo na mavoasu ma kisomo mitiani kwi iyo ni ambeiye aende minister wa kisomo Ogamba akania ala matawanya kwithwa mayenda kwikonia na siko cia ukengani amanyiwa ngili maana kenda miongo kenda na thanthatu na miongo monza na nyanya 996078 nimo me yandikithite kwikala mutiani wa mwaka uwa ngili ile na miongo ile na 5 nilikana ninaosomea vilingi na mavoka na CEO ofisa munene wa nzama ya mitiani va Kenya NEC David Njengere CEO wa Njengere ni withiwe ayache kana yusimu baija kulikana simu exam room na simu sio ndika korana bwa kaiwa vandu aende mitiani ya dhala ewo mukanenga wa simu nenzia imwe ya kusia unge wa mitiani aya twende na kuminukelelia ndene wa ithangu ino ya
Daily Nation na indi twiminia mauvo ma muthia thini wa ithangu ino ya Daily Nation ni project President Ruto withiwe anena kwi akana launch kwi muthenya wa iyo Ruto launches Kenya shillings 100 billion all carrier fertilizer project ni mulati wa maundu ma fertilizer mbolea kuya ngalikoni cia Naivasha county ya Nakuru na ende Ruto no iseka na mulati uno kitha wi mantha mawia wisovya mawia ngili ile kwa muika thini wa miaka ile ela muradi uyu ukwenda uyakwa Odinga family forgives Kahiga over Raila Sla na ende une musie wa Raila Odinga ni wetekana ni methiwe ma mwekea mundu Kahiga Mutahi ni gavana wa Nyeri likana nane ni ndeto inonekete cia kuthekea kikucha Raila Odinga na indi kwisela kula kwi Oburu Oginga ula ni mwana nya wa Raila mukuwe ni kana ni mamwekeiye mundu Mutahi Kahiga yolo kumana na uneni usu wake na likana wakana ukite atongo imao lei matongo ni Kalonzo Musyoka emakwedhi wa maithi musi kwa Raila kwa yakango ka Jaramogi balothi kitwe kisioni cha Bondo kaunti ya Siaya kunengana ndai ya cia muthia na ukia kisio wa musi wa mututia Raila Odinga kwa oyitu ifika vau thini wa mauvo asu me mathanguni maitu nenanya yulu wa maundu ma mawithiru loko nitwitha tuyuka itina wandatika ite mbingi na indi itina wa kiu twithie mwe kwa imwe nginya White House musini wa Masaku thini wa graduation ya Machakos Youth Service kwa oyindu ka Rivasa.